Hai, rimchaksoa sakantikon. Ia video-na an·degemina da·alde anga DAMK-ni channel-ona re·baa, maini gimin re·baa, bini 1K subscriber-rangko man·ani gimin re·baa. Ia da·alo na·simangni dakchakanichi 1K subscriber-rangko man·a mo. Namen kusi ong·chaka bini 1K subscriber-rangko man·anina. Ia 1K subscriber-rangko man·aniara ramram kota ong·ja, dakpile binchipe, neng·sikime, mande sakani mitak aganako man·e, stekako man·esa, uko chakchikesa 1K subscriber-rangko man·a mo. Uni gimin hai angni ka·sara ripengrang, na·simang sakantikon mol·mola, nina mikkangchiba biko an·ching support ka·angkuna. DAMK-ni channel-ko an·ching support ka·angkuna mo. Dakemina nang·ni 1K subscriber-rangko man·anina kusi ong·a. Nang·ni channel-na bang·bea Nokgipa Isol patichina aro dakchakangkuchina ia aganpaenga mo. Dakemina congratulations, DAMK, nang·ni 1K subscriber-na. Na·simangni nokrangna ba nang·ni channel-na Nokgipa Isol pangnan nang· baksa ong·e donge dakchakangchina. Iakosan agana. Bye bye, changsatai congratulations. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia DAMK channel-ona. Da·alde anga angni bimungan James Marak Mix TV ong·a. Im da·alde anga iano congratulation video-ko ra·baa DAMK channel-ona. Im congratulation DAMK nang·naba. Na·ba mikkangchi nambate aro ga·subate video-rang tariangkubo. Aro na·simangba support ka·giparangba support ka·angkubo mikkangchi. Dingna nambate ga·subate tariangna man·a gita biaba video-rangko tariangna man·a gita na·simangba support ka·bo. Aro angni bimingkon JMS Marak Mix TV minga, ang channel-koba re·ange dakchakbode, dakchakebo subscribe mo. Nikaigen na·song unon angaba comedy video-rangko taria mo. Isap jekoba taria, mix jokona mo. Ianon angni video-ko dontonga, sakantikon bye bye. Hello, rimchaksoa sakantikon mo. Dakemina da·al anga DA Marak channel-ni 1K subscriber ong·aniko video tariatenga. Congratulations bro, nang·ni 1K subscriber gapani gimin, mikkangchiba nang·na Isol bang·bea patichina aro pilakan nang·ko support ka·china ine gimin. Anga gisik ka·tong gimikchi kusi ong·a, baksa nang·ko congratulations ra·atenga. Brother, congratulations, pil·satai. Mikkangchiba indake hard work ka·angkubo, maiakode na·a dal·gipa aro chu·sokranggipa ong·na man·gen ine gimin. Raksam Queen family-ni gita nang·na namaskaniko on·atenga, brother. Na·a mikkangchiba indaken rake aro bilake kamko ka·angkubo, ina batgipa subscriber-rangko man·anggen, pilakon mitela.